Үтүө күннэн буолуохтун доҕоттор. Бу биһиги авточапаҥа кэлэн турар Чайковского 45. Бу аттыбар Георгий, бисиэн биһиҥ манна VIP авторазборга кини старший продавец буолар. Тэбии киилэргэ өссө кэлэ сылдьыахпыт. Билигин Ильминскай 38 автортека барды билигин. Ча Жора. Аа, быыс күдьү дьалар правая быстыбыт. Быстыбыт киллэрдэ. Лампалара умайа сылдьар үһү. Ото бүгүн кэһэти контейнер кэлэхтахты. Та чугаабыттар, ото бу биэсте таһарын ити контейнер барыахтаах, биир контейнер кэлэн бүттэ. Уну билин манны миэсэ таһаарыппыт бу. Көрөн бу мотордар сыталлар дии. Бу Land Cruiser ыһыллыбыта конструктор кэлэ. Мата киһи контейнер кэлиада, хасын эмиэ хагалыахха наада булу. Сүөкүөхпүт де. Киирэн атыылыам мен маттыыбын. Дьон кэтэһэн турар. Бу кызыл моторун коробкаттан араартылыгы Бүгүн эмиэ Японияттан груз кэлэрэ буолу. Эмиэ тиннер үллүрбүт буолу. Это үшүйэни үшүй булла. Үлэ жол булла. Үлэ үрүү. Күлүстүү таанда, он түттää. Махталитет комитет ыйха улахан пакет Ды, үлүлэр! Туолдурам мен. Хабаровскайга срочно зону киирэн контейнербит хубу соһуччу таххан Японияттан вынужденнатан билет ыламмын көтөн тиийэн киһибин утары көрсөммүн бу үс суукканы кыайбатынан айаннаан кэллибит уолбут хаалаалы иннэммит товар товар удачный бэстээхэ кэлэммит массыынабытын ити өр баай суутка курдук кэтэһэммит кыраан манааммыт контейнербытын перетаркалаатыбыт вездеходка 6 на 6 массыына өрүс яамалардаах иннэннэр 6 на 6 эрэ туоруо диэннэр ону туохтааммыт ити Билигин кэтэһиэхпит, кэтэһэбит эрэ бу контейнербытын. Бүгүн туораан кэлиэҕэ. Биир контейнерга где-то төрдөнчө массыынаны ыһабыт. Төрдөнчө массыынаны ыһан хахаһырыар аҕалабыт прямой. Ханна даҕаны тон ити портан киирэн ылабыт бэйэбит массыынабытынан. Онно бу манна ити бэстээххэ ити перетаркалаатабыт. А так куораккалыы тиийэн кэлээччи. Үөккэммэттэ. Кэлдэрбитин Чайковского ыыталыы дьабыт бу Чайковского 45 манна бу көрөргө курдук товарын элбэх бу билин дьөсө биир контейнер бу келле Япониятта кыраманны грузовиктарбытынан бу хапчаастарбытын ыыталыыбыт атын атын маҕаһыыннарбытыгар Хунтаарга да ыытабыт, Чайковского да ыытабыт. Эрэнэрэ маны вот бу для клиентов диэн биир специальный упаковкаланар барыта Японияттан кэлэригэр бу. Тойотторун таах олорбоппут дии бу. Бары үлэлиибит. Именно бу бэйэм кэлэммин үлэлиир дьабын, көмөлөһөбүн уолаттар баар, бэйэм энергиябын барыыбын. Блин, кран кэлиэ дьэ сол кэтээһэ дьабын. Блин, манна освободигыныахпыт бу миэстэни барытын. Ради народа, но хагалар тустарыгар диэммит. Ту барытын Японияттан аҕалаатыыбыт, хыанабытын тэҥниэ атааммыт, Россияны кытта барытын хыанабытын тэҥниэ атыыбыт. Ну, кимнээр өйдөөбөттөр хыаналаах дииллэр, конечно. Би эмиэ босхолбоппут, барытын атлаһан ылабыт. Получается, позвонил агент, брокер, сказал то, что все, контейнер уже пришел. Приезжай, Миша, забирай. Хорошо, машину подготовил, все собрал, все, что надо, снял, сделал. Чтобы быстрее контейнер все привезти в Якутск, с Димой встретиться надо было. Договорились, то, что он прилетает в Хабаровск, я с Хабаровска его забираю, и попутно едем в две руки, ну то есть четыре руки, быстрее сюда, в Якутск. Контейнер, когда все обвязал, днем все собрал и в ночь выехал на среду. После Тамота, после поста ГАИ, там километров, ну, 50, наверное, максимум. Услышали по рации от товарищей дальнобойщиков, то, что Нива какая-то виляет. Даже минуту не прошло, увидели на повороте Ниву вылетела в кювет. Подъехали, а там, ну, пожилой человек сидел, пытался завести машину. Ну, сразу остановились, начали помогать ему. До этого видел бульдозер, сбегал за бульдозером. Там человек тоже нормально, хороший попался, сразу все адекватно. Подъехал, поднялся. Все, вытянули, оставили, в ГАИ позвонили, там родственникам пожилого человека позвонили. И как бы двинули дальше в сторону Якутска. Ну вот и приехали вот так вот получается.